Woto m be a fo la moo bee ko, ali bisimila. Yaa. Ma kay di leen jaajëfal, képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Kër Fatou jamono ji, di leen wax ne Banjul International Airport lañ nekk fii. Xam ngeen ne tey la di late Vice President Barrow Alieu Joof, léegi néewam bi tey la war a egg si, of course, airport bi fii nii. Loolu lañ ñëw pour ñu teewee ko, pour ñu wan leen lan moo nekk di xew fii nii. Dafa mel ni ministre yu bari ñëw nañ fii tey. Gis naa fi cabinet ministre yëpp. Gis naa fi deputy speaker bi National Assembly. So soo xoolee ministre yi, ñoom ñoo taxaw nii. Minister of Basic and Secondary Education, Claudiana Cole, mu ngi fi. Gis nañ fi Minister of Gender, gis nañ fi Minister of Fisheries, Musa Drammeh, mu ngi fi. Gis nañ fi tamit kii di Ebrima Sillah, Honorable Ebrima Sillah, Minister of Lands. Mu ngi fi Honorable Demba Sabally, Minister of Agriculture. Gis nañ fi tamit Lamin Queen Jammeh, Minister of Information. Moom tam mu ngi fi. Gis nañ fi kii di Bakary Badji, Minister of Youth and Sports, mu ngi fi. Gis nañ tamit ne kii di Minister of Health, Hamat Lamin Samateh, ñoom yëpp mu ngi fi ak ñeneen yoo xam ne ñëw nañ fii nii. Gambians, yeneen Gambian yi tamit teew nañ fii. And then of course, other security personnel yoo xam ne yëpp ñu ngi fi tey pour ñu teewee néew bi, naka la moo wàccee fii tey si Banjul International Airport fii nii. Foofu lañ leen nekkal. Woto wo lem kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, komanto. N si a fo ko bii minister bee be jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko i naata pour ka maabeŋ ɲiŋ, of course, Vice President meŋ ye a loŋ ko wo le banta a la futoo la Banjul International Airport. I bee be jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko i benta jaŋ bii, ali ɲaa be itolu le la, meŋ ye a loŋ ko itolu le be randiŋ saayiŋ saayiŋ ɲiŋ temboo to. I bee be landiŋ, bankoo president duŋ, a maŋ tara jaŋ, bari ministaalu bee be jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko i naata. Ko ŋa a konte ɲaameŋ suruwaa kaŋo to doroŋ, Minister of Basic and Secondary Education, ka taa fo Minister of Gender, ka taa fo Minister of Environment, ɲinnu bee mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i be jaŋ ne, ka taa fo Minister of Fisheries, n si a fo noo minister bee minnu ye a loŋ ko wolu lemu Gambia minister ti, bee be jaŋ ne. I yaakamta Justice Minister, wo le be looriŋ ɲaato. Itolu bee be jaŋ ne pour ka a je ko doroŋ i si maabeŋ. Saayiŋ duŋ, miŋ keta jaŋ, wo lemu i la futoo ti, wo le foloo keta. Minister la futoo, ŋa security fanaŋ je le, i ye i la maajoolu ke le, parade meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le ke la, anduŋ i be a kaŋ ne, hani saayiŋ, i be a ke kaŋ ne. Woto wo lemu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ jaŋ saayiŋ saayiŋ. Kuluŋo duŋ meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta jii la pour ka furee ɲiŋ jindi. Saayiŋ, i ye n kalamutandi miŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko Sambi Sambi, a be futa la jaŋ. Niŋ a jiita doroŋ, n be a je la le ko i ɲanta miŋ ke la jaŋ, pour ka a je ko doroŋ, i si a ke ka a bee tandi ali la. Itolu le be looriŋ teŋ, of course, i be i la baaroo kusi kaŋ. Saayiŋ n be miŋ batu kaŋ doroŋ, wo lem kuluntiilaa ɲiŋ, puru a si jii, niŋ a jiita doroŋ, of course, i be furewo ɲiŋ taa la le puru ka a bondi, of course, kuluŋo ɲiŋ kono. Ŋa a jiibee kuwolu meŋ ye a loŋ ko le be ke la jaŋ, niŋ i bota jaŋ, ŋa meŋ kalamuta wo lem ɲiŋ ti ko i be taa ka a samba. Ali ye a loŋ ne ko, baadiŋo, niŋ Ala kiitita a la, a be ke la teneŋ luŋo le, bari i be a samba la mortuary to, dulaa meŋ ye a loŋ ko i ka fureelu maabo wolu to, niŋ i naata. Bari a jiiɲaa, n jikita ko Gambiyanoolu bee be lafi la le, a naata ɲaameŋ, anduŋ i ye a benduŋ ɲaameŋ. Ko ŋa a fo ɲaameŋ koomanto doroŋ, minista maŋ tara, of course, mansakundaa kono meŋ ye a loŋ ko a maŋ jii jaŋ bii, ministaalu bee le benta jaŋ, i ye minista wo minista miira, ɲiŋ temboo la, i be jaŋ ne saayiŋ saayiŋ tenteŋ. Anduŋ ali ɲaa be itolu le la tenteŋ meŋ ye a loŋ ko i be randiŋ. Bari a maŋ daŋ ministaalu dammaa la, ŋa deputy speaker fanaŋ je jaŋ ne, Seedy Njie fanaŋ be jaŋ ne, ka taa fo ustaasoolu, minnu ye a loŋ ko i be jaŋ, aniŋ imaamoolu. Jamaalu meŋ ye a loŋ ko, wolu le benta jaŋ bii. Ali ye a je le, woto moo ko wo le be keeriŋ jaŋ. Mbokk yi, di leen wax ne rek still now, Banjul International Airport lañ leen nekkal. Gis ngeen lan moo nekk di xew fii right now. Fu mu nekk nii, luñ nekk di xaar rek moo nekk pour the arrival of the corpse, moo nekk néew bi, boo xam ne mu ngi jógee India. Su ñëwee, ñu wan leen lan mooy xew fii. Waaye lu leer ba leer moo nekk ne, lu fi njëkk a xew moo nekk ministre yi seen arrival ak yeneen guests yoo xam ne ñu ngi fi, because ministre yëpp ñu ngi fi tey. All the cabinet ministers are here. Gis nañ fi tamit ak yeneen imam yoo xam ne ñu ngi fi. Gis nañ fi tamit deputy speaker bi, gis nañ fi IGP, gis nañ fi tamit deputy CDS, moom tamit mu ngi fi. Ak yeneen yu bare bare ñoo xam ne ñëw nañ pour ñu teewee arrival, of course, néew boo xam ne mu ngi war a jógee India tey, vice president boo xam ne gaañu woon na, of course, réewi India bu mu amee feebar. Xam naa ne Gambie yëpp yëgoon nañ ko si gannaaw tuuti. Jooni rek minen noon mbiya ko kirfaatu won ɗon ndaarde. Ko ɗo min ngonani on woni Banjul International Airport, ɗo nganndantuma hannde, fure mo nganndantuma ko Vice President Gambia, mo foti yottaade hannde Banjul International Airport ɗo. Ɗon, no njiiruɗon ni rek, wonɓe ɓe yeeso to fof, ɓe ɓe njiiton ɓe to fof ko ministaaji ɓe nganndantuma ɓe fof ɓe dari, ɓe padi pour fure o yotto. Laana pour ka yettin fure o noon na wayno yottaaki seeɗa, kono jooni ka jippo, si ka jippiima rek, a yiyat, si Allah jaɓi, kala ko woni heen min kolla ɗon fof, si Allah jaɓi ɗo. Kono jooni jooni ni ko woni waɗde rek, on njii polisaaɓe ɓe, ɓe mbaɗa parade ɓe nganndantuma ko on ɓe poti waɗ. En njii woɓɓe ne, yimɓe heewɓe ne ngari ɓe nganndantuma hay wonaa liggotooɓe e laamuuji e sah. Ɓe ne ɓe ngari hannde at the Banjul International Airport here. Minen noon mbiya rek, bisimilla, si Allah jaɓi, min kolla ɗon kala ko nganndantuma ko ɗum woni waɗde ɗo. Woto wala ɓe keeri jaŋ, ka ali hakkiloo bulandi, naa tara saayiŋ saayiŋ doŋ ne i be kafu kaŋ ka kerfaatu jiibee. M be a fo la ali ye m be daameŋ bii, wo lem Banjul International Airport o to, m be wo le to saayiŋ saayiŋ tenteŋ. N ka miŋ batu, wo lem furewo ɲiŋ na futoo la, m be wo le batu kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, pour ka a tandi ali la kuwolu bee miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ jaŋ. Furewo duŋ niŋ a jiita niŋ kuluntiilaa ye a jiindi doroŋ, m be a tandi la ali la. Ministaalu le benta jaŋ saayiŋ saayiŋ tenteŋ. Aniŋ koteŋ miŋ ye a loŋ ko, wolu le naata pour ka a ke ko i si maabee. I si a fo ko cabinet ministaalu, niŋ a maŋ ke Honorable Hamat Bah, bee le be jaŋ miŋ ye a loŋ ko i tanta ali la le, wolu bee be jaŋ, niŋ a maŋ ke Honorable Hamat MK Bah, Minister of Tourism, Honorable Fatty Tambajang le be jaŋ. Kono ministaalu bee be jaŋ ne, ka taa fo Deputy CDS, ate fanaŋ be jaŋ ne, ka taa fo IGP fanaŋ be jaŋ ne, Inspector General of Police, aniŋ Deputy Speaker, ate fanaŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, ate fanaŋ be jaŋ ne. Bari, ali n nooma, niŋ Ala kiitita a la, kuluŋo, a naata ɲaameŋ, a be jii la ɲaameŋ, a be furee jiindi la ɲaameŋ, a be furee muta la ɲaameŋ, moo be moo reaction. reactionolu le ke la, ministaalu be mooriŋ actionolu le ke la, kabiriŋ i baadiŋo ye dookuu ɲoo, a fintita bankoo kaŋ ko a ka taa jaaraloo la, bari a moo kende maŋ naa a see naŋ, a furuyemaa le be see kaŋ naŋ, muŋ ne be ke la reactionolu ti. Kerr-Fatou Bah be itandi la ali la le jaŋ, ate Banjul International Airport to miŋ ye a loŋ ko a felentiŋ Yundum. Woto m be kuwolu bee itandi la ali la le. Woto wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ jaŋ, ministaalu bee be randiŋ ne saayiŋ, i be looriŋ ne, puru ka furee ɲiŋ batu. Kibaaroo ŋa miŋ soto wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ, a ka munta le ko a maŋ jamfa puru ka a je ko doroŋ a ye jii, bari moolu bee benta le ɲiŋ tembeŋ na anduŋ i be batundiroo ke kaŋ ne, kuwo miŋ ye a loŋ ko Gambia bee be wo le batu kaŋ nuŋ, bari ali ye a loŋ ne, ɲiŋ luŋolu kono Gambia be sunu baa le kono, kabiriŋ bankoo vice president o banta nuŋ India bankoo kaŋ, kabiriŋ a ye saasaa soto nuŋ koomanto. Anduŋ bii a be jii la airport o to jaŋ ne, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Naata ali be n jiibee kaŋ doroŋ, ali si a loŋ ko ali be Kerr-Fatou le jiibee kaŋ, anduŋ m be airport o le to ɲiŋ tembeŋ na. Kuluŋolu ka jii daayiŋ maafaŋo daa, m be looriŋ wolu to. Mili airport o loŋ niŋ i dunta kono to doroŋ, VIP be daameŋ maafaŋo la, m be looriŋ woto maafaŋo la. N si a fo noo ko raŋ fula ye wo le ke jaŋ, miŋ ye a loŋ ko kiliŋo ɲiŋ ministaalu le be looriŋ wo to. Ministaalu ɲaatiliŋo la, moo doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko baadiŋolu le mu, i ye i ɲaatiliŋ ministaalu la, bari ŋa polisoolu fanaŋ je le minnu ye a loŋ ko itolu fanaŋ niŋ i la baanoolu bi jaŋ ne, puru ka a kosi, bari ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ mu moo kummaa baa le ti miŋ ye a loŋ ko a banta, anduŋ bii le a be futa kaŋ Gambia bankoo kaŋ, miŋ be futa kaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Woto wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ jaŋ Banjul International. Ali bisimilla. M baadiŋolu, wo lem poliisoolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le be jaŋ, ka ali hakiloo bulandi doroŋ, m be Banjul International Airport wo le to, m be wo le to miŋ ye a loŋ ka a fenteŋ Yundum. Anduŋ m be jaŋ miŋ na wo lem ɲiŋ ti ko ka a maabee, anduŋ ka a fintindi a la, ka a yitandi a la, ka a seneyandi aniŋ feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a be ke la jaŋ, ate Vice President o, Gambia la Vice President o miŋ ye a loŋ ko ate le banta India bankoo kaŋ. M be jaŋ wo le la, puru ka a fintindi ka a yitandi a la, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la jaŋ, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ke la jaŋ, a jiiɲaa, m be a bee yitandi la ali la le, n naata wo le la jaŋ bii. Ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, kuluŋ tiilaa ɲiŋ, sambi sambi, i ko a be futa la, of course, airport o to jaŋ, puru ka jii. Bari saayiŋ tenteŋ minisitaalu bee be looriŋ ne, minnu ye a loŋ ko i futata le nuŋ koomanto, i bee be looriŋ ne, anduŋ saayiŋ i bee ye i la raŋolu taa le, ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, arrangement o be jaŋ ɲaameŋ, wo lem ɲiŋ ti ko, minisitaalu itolu le be looriŋ, i ye koo dii airport o to, niŋ a tara i be kuluŋolu ka jii daameŋ i be wo le to, itolu ye koo dii airport o ɲiŋ ne la. Anduŋ randoo sotota le miŋ ye a loŋ ko i ye ɲaa tiliŋ minisitaalu le la, minnu ye a loŋ ko wolu mu baadiŋolu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu le naata puru ka a maabee. Bari niŋ i bota wo raŋo to doroŋ, i be poliisoolu le soto la miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le yitandi ali la tenteŋ, wolu fanaŋ be looriŋ anduŋ i be i la baanolu kosi kaŋ. Wo arrangement o le be jaŋ saayiŋ saayiŋ tenteŋ, Banjul International Airport. I bee be miŋ batuŋ kaŋ saayiŋ saayiŋ tenteŋ, wo lem ɲiŋ ti ko, Vice President o miŋ keta Badara Alieu Joof ti a la futoo la Banjul International Airport to jaŋ, puru ka a je ko doroŋ i si a taa, puru i si a samba noo ɲaameŋ Banjul mortuary to. Bari ali ye a loŋ ne ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, teneŋ luŋo i ɲanta a baadee la. Niŋ a tara ali maŋ a loŋ doroŋ, moo le miŋ ye a loŋ ko a saasaata le nuŋ koomanto. N si a fo noo lookuŋ saba koomanto doroŋ, a taata nuŋ India bankoo kaŋ puru ka taa jaaroo loo la jee. Bari a la saasaa ɲiŋ a maŋ naa tu, a naata baŋ India bankoo kaŋ. Anduŋ ɲiŋ temboŋ na, government spokesperson, a ye miŋ fo wo lem ɲiŋ ti ko kuluŋ tiilaa ɲiŋ, a be jii la nuŋ, a ɲanta jii la Senegal, Senegal i be kuluŋ tiilaa doo taa la naŋ jee, anduŋ wo le be futandi la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bari i ye miŋ fo wo lem ɲiŋ ti ko saayiŋ kuluŋ tiilaa ɲiŋ na jiyo a ka munta le ko, a maŋ mee sambi sambi a be futa la jaŋ. Wo le ye a tinna minisitaalu bee be looriŋ ne saayiŋ, i be randiŋ ne puru ka a je ko ka a batu. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, cabinet minisitaalu be jaŋ ne, IGP be jaŋ ne, ŋa deputy CDS je jaŋ ne, ŋa deputy speaker je jaŋ ne, aniŋ moo koteŋolu miŋ ye a loŋ ko baadiŋolu le miŋ ye a loŋ ko bii, i be airport o to jaŋ puru ka naa ka futa, ate vice president o miŋ ye a loŋ ko ate le banta India bankoo kaŋ jaŋ, a la futoo la jaŋ. Woto n naata wo le la, i be saayiŋ tenteŋ poliisoolu be i la baanolu kosi kaŋ ne, anduŋ minisitaalu be looriŋ ne, i be baturoo la. Bari ŋa imaamoo doolu fanaŋ je jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko itolu fanaŋ be kafoo kono le, puru ka a je ko doroŋ, i si maabee. Woto n si a fo noo ko mansakundaa dookuulaalu futata le. Bari n si a fo noo fanaŋ ko, baadiŋolu futata le, n si a fo noo ko security fanaŋ be jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko i naata le puru ka a je ko doroŋ i si maabee vice president la futoo la jaŋ to. Mbokk yi, di leen wax ne rek, jërë ngeen jëf. Képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Kerr Fatou jamono jii nii, Banjul International Airport, foofu lañ leen nekkal jamono jii nii. Xam ngeen ne, tey, vice president boo xam ne dafa gaañoon India, tey la war a ñëw. Dafa mel ni body bi tey la war a ñëw. Ñu ngi si airport bi nag pour ñu won leen plane bi naka la moo wàccee, waaye naka lañ ko génnee si biir plane bi. Ministre yi naka lañ koy téeree seen collègue boo xam ne demoon na ba India pour faju ji, waaye dafa mel ni moom mu ngi ñëw as néew. Dafa mel ni nañ leen won yëpp, all the emotions and everything loo xam ne dina xew tey, because since mu dem faju ji, this will be the first time mu ngi ñëwaat bu mu demee 3 weeks ago. So dangaa gis ne gars yi dañ ko teeru tey pour ñu jël néew bi yóbbu ko si mortuary bi. Lu ñu xam ak lu ñu wax moo nekk ne, ko Samba, flight bi, ñu ne léegi tey mu wàcc si fii si airport bi, loolu la ñu wax. Flight bi nag dafa mel ni, su wàccee si airport bi, nañ leen won ban flight moo koy si, nañ leen won naka lañ koy wàccee, ministre yi seen réaction yi, waaye tamit képp koo xam ne yaa ngi fi tey, sa réaction, nañ leen won soobee Yàlla, everything nañ leen ko won tey si Banjul International Airport fii nii si Yundum. Haa jooni noon, musidɓe, minen on mbiya, minen calmini on kala gonɗo daada Kerr Fatou rek, minen on mbiya, minen, haa jooni Banjul International Airport, so jooni ngonɗaa daada rek, minen on mbiya, Vice President mo nganndanɗaa ko on ɗo maayno e India, Sean Michidima. Kono ko nganndantumaa ko hannde o foti yetto nder leydi Gambia ɗo, si Allah jaɓi, na wayno fure o ko hannde foti yetto. Piyen ngaddo fure o noon, na wayno ɓe mbii ko Sénégal o immorto fayda, ɓay laana ka ko Sénégal jippotoo, ɓe ƴetta ɗoon flight goɗɗo pour ɓe ngara. Ko min kolla ko woni jooni fure o yetto, si Allah jaɓi, so yettiima noon, min kolla ɗon kala ko nganndantumaa hannde ko ɗum fosam foti waɗde ɗo. No plane o jipportoo ni, hono ittirtee nder plane o. Kono min kolla ɗon ne ministre aji nganndantumaa ko ɓeen ngari ɗo hannde pour, ɓeen ngari pour hannde jaɓɓugol mo nganndantumaa ko liggotooɗo e maɓɓe. Ɓe fof hannde ɓe ɗo, kala ministre mo nganndantumaa ko liggotooɗo e nder laamu président Adama Barrow, mbo ɗo, si wonaa Minister of Tourism, ɗum woni Amadou Ba, ko nde woni alaa ɗo. Kono min njii ɗo ne, of course, Inspector General of Police, makko ne mbo ɗo, nder makko ene min njiyan Deputy CDS, makko ne mbo ɗo, e min njiya nder makko Deputy Speaker Sidi Ndiaye. Ɓe fof ko yimɓe ɓe nganndantumaa ɓe ɗo, imam ɓe nganndantumaa fof hannde ɗiɗo hawri ɗum, ɓe fof ɓe nganndantumaa ko musidɓe, ɓe nganndantumaa hannde ɓe ɗo kawriti. Ɗum fof ko yimɓe ɓe nganndantumaa hannde ɗiɗo hawriti. Kono noon en ndaarat njiyen hannde ko hoko woni, hoko watta ɗo. Woto wo lem koo ti meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ, mbe miŋ ke la doroŋ, mbaalu niŋ police band o domandiŋ, m bi ke la ko sambi sambi, ko samba flight ñiŋ be jii la. Woto hani saayiŋ m be a fo la le ko, m be Banjul International Airport le to. N ɲaa ye flight je le, miŋ ye a loŋ ko a bi naa kaŋ ne saayiŋ. Camera be a muta la sambe, n na cameramanoo je doroŋ m be a fo la a ye pour a si flight ɲiŋ muta miŋ ye a loŋ ko wo le bi naa kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. A bi naa kaŋ ne ɲiŋ tembeŋ na, n na camera be a muta la le. Ŋa a je le, of course, a la lampoolu, saayiŋ a bi naa kaŋ ne. So, wo lem kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ. M be a bee tandi la ali la le, a be jii la ɲaameŋ. M be a tandi la ali la le, a be furee fintindi la ɲaameŋ a kono. Sambi sambi ali be a je la, a la lampoolu miŋ ye a loŋ ko, miŋ keta flight la lampoolu ti, anduŋ a be jii la naŋ a te mee la. Sambi sambi. Woto wo lem kuu ti miŋ ye a loŋ ko doroŋ a be keeriŋ jaŋ. M be a fo la le ko m be jaŋ miŋ na wo lem ɲiŋ ti ko doroŋ. Vice President o miŋ keta Badara Alieu Joof ti, bii le a la furewo be futa kaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ m be airport o to saayiŋ teŋ pour ka kuwolu bee tandi ali la, kuwolu be ɲaameŋ jaŋ. Ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, ali ye security je le, i be bori kaŋ ne pour ka prepare a la futoo la jaŋ. Bari saayiŋ saayiŋ tentiŋ flight ɲiŋ, a be jii kaŋ ne, n niŋ ali be diyaamu kaŋ waatoo miŋ na tentiŋ, flight ɲiŋ be jii kaŋ ne. Ali a be jamfariŋ na domandiŋ doroŋ, ali be a je la le, ali be flight ɲiŋ faŋo je la le, bari ali be a je la le fanaŋ, a bi naa ɲaameŋ, bari ali be a je la le fanaŋ, furee ɲiŋ be jindi la ɲaameŋ. Woto niŋ a tara i be n jiibee kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ doroŋ, a loŋ ko flight ɲiŋ jiita le. A loŋ ko kuluŋ tiilaa miŋ ye a loŋ ko furewo ɲiŋ be wo le kono, saayiŋ saayiŋ tentiŋ, a jiita le. Ali ɲaa be ate la, ali ɲaa be ate la tentiŋ, anduŋ a felentiŋ a bi naa kaŋ. N na camera be a zoom la le, anduŋ a be ate le zoom kaŋ tentiŋ pour ka a fintindi ali ye, pour ali ɲaa ye a je, ali ye a je le. Ko ali ye a je ɲaameŋ doroŋ. Ate le be wo to, camera be ate le zoom kaŋ wo ɲaama doroŋ puru ali ye a je. Woto n si a fo noo ko saayiŋ, nuŋ to Vice President o miŋ keta Badara Alieu Joof ti, a jiita le Banjul International Airport, flight ɲiŋ jiita le, firiwo ɲiŋ be flight miŋ kono, n si a fo noo ko saayiŋ, a jiita le. Anduŋ a maŋ loo foloo, a be bori kaŋ ne airport o kono, bari a jiita le, n si wo fo noo le, n si wo dankeneyandi noo le. Bari ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, n be a tandi la ali la le. A maŋ ke doroŋ flight ɲiŋ jiita ɲaameŋ. N be a tandi la ali la le, i be firiwo bondi la ɲaameŋ, aniŋ kuwolu bee miŋ ye a loŋ ko wolu le be ke la bii Banjul International Airport o jaŋ to. N be kuwolu bee tandi la ali la le. Ali ye a je le, saayiŋ duŋ, n si a fo noo ko a katata baake le. Bari ali ye a loŋ ne protocol le bi jaŋ, miŋ keta airport o to jaŋ ti, n be ɲiŋ protocololu bee, i be ɲiŋ protocololu bee observe la le foloo, janniŋ i be fure ɲiŋ taa la ka a jindi. N jikita le ko a te ke la protocol jamaa ti bii bayiri ɲiŋ mu bankoo la vice president o le ti miŋ ye a loŋ ko ate le banta, anduŋ a be futa kaŋ naŋ jaŋ. Ɲiŋ moo kendoo le taata nuŋ lookuŋ 3 koomanto doroŋ puru ka taa jaararoo la. Bari bii i fureemaalu le seyita naŋ. Woto bii mu nii kuyaa luŋo le ti, n si a fo noo le ko a la baŋ-luŋo aniŋ bii teema, bii mu nii kuyaa luŋo le ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Woto a fele a futata, saayiŋ a be looriŋ ne, bari ŋa a jiibee kuwolu ɲiŋ be labaŋ na ɲaameŋ. Ali ɲaa be ate le kaŋ, ali ɲaa be ate le flight ɲiŋ ne kaŋ saayiŋ saayiŋ tentiŋ, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ tentiŋ a be move kaŋ ne ka naa, ntolu be looriŋ daameŋ maafaŋo la, anduŋ saayiŋ a bi naa kaŋ ne. N si a fo noo ko ɲiŋ mu helicopter le ti faŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le ye a naati naŋ ka bo Senegal. Ko government spokesperson ye a fo ɲaameŋ. Bayiri i ye wo le communicate nuŋ, anduŋ wo le keta. I ye miŋ fo nuŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, a ka munta le ko flight be a bondi la India ka naati fo Senegal, anduŋ helicopter le be a bondi la Senegal puru ka a jindi Gambia bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le be a bondi la Senegal. Anduŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko bii, ali ye a je le a dankeneyaata le, a keta le. Woto ali ɲaa be miŋ na tenteŋ, ali si a loŋ ko ali la bankoo la vice president o miŋ ye a loŋ ko wo le banta, a futata Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne ɲiŋ tembeŋ na. Bari a be daameŋ foloo, wo le mu Banjul International Airport, a be wo le to saayiŋ saayiŋ tenteŋ. Woto n be a jiibee la le, ŋa a je le ko saayiŋ a be curve kaŋ ne, puru a si loo noo ɲaameŋ, puru ka a je ko doroŋ i si furewo jindi noo a kono ɲaameŋ. Bari ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, n be a bee tandi la ali la le. Feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la jaŋ bii, n be a bee tandi la ali la le, fo a ye seneyaa. Woto saayiŋ, n jikita le ko flight ɲiŋ katata moolu la baake le, ali ye a je le, a curveta le saayiŋ, aniŋ ntolu faŋo be temberiŋ ne, n be looriŋ daameŋ. Ɲiŋ kuluntiilaa, ali ɲaa be miŋ na tenteŋ, wo le mu kuluntiilaa ti, miŋ ye a loŋ ko ali la, of course, Gambia la vice president o be wo le kono miŋ ye a loŋ ko wo le banta nuŋ. Wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ jaŋ. Red carpet o ɲiŋ i ye a fenee daameŋ. N jikita le ko a be loo la wo le to puru ka a je ko doroŋ i si a jindi. A loota wo le to faŋo to, red carpet o ye wo le fenee, a be looriŋ daameŋ saayiŋ saayiŋ tenteŋ. N jikita le ko i be keesoo ɲiŋ taamandi la red carpet o le to puru a ɲanta futa la daameŋ a si futa wo le to. Saayiŋ saayiŋ tenteŋ, moo bee ye i ɲaa tiliŋ jee le, ŋa a je le ko security lu bi taa kaŋ ne, ko, of course, helicopter ɲiŋ ne bundaa maafaŋo la, aniŋ moo doolu, n jikita le ko wo be ke la baadiŋolu le ti, i bi taa kaŋ ne bundaa maafaŋo la.